Puilano lamsogo bayapsongno haino hai tini ni ani kwtal video hwnkhe bayapsong norok tini nugwi mannai khoroksa chini bukhukjwk hamjakma chwla bai hamjakya wngwi chini bukhukjwk bono hamjakya wngwi pajona chwla twlangwi tamo khlaikha rubber bagan bisingo. Hwnkhe norok nai naidi video screen o puila bayapsong. O bini dol bai, bini dol sampari bai beraina hinwi borok nogo twlang thangmani ko. Hwnkhe borok biyang biyang bo thanglaikha chwng to sihorya. Hwnkhe borok ayang saka bwkhak thanglaikha hwnkhe mwtai khlainai chwla rok bai mada malai laikha. Malaina ah jaga no rape khlaijak hinwi thangkha. Aro ki o sampari soro khe tamni bagwi bo khe berainani twlang thangkha? O, bo hwnkha khe da, borok school thasa porilaijak bwla, pori tonglaio. Bo class o school pori? Bo taklai class 8 o. Bo school pori? Kukuro Somra Bazar school o. O, acha, je o rape khainai rok hwnkha khe khorok bwswk? Pajona hinwi khwnao ta. O. O rape khainai rok khe bo kamini? Ayang Lungtang Sorani. Lungtang Sorani na? Acha, hwnkhe tabuk nwng je rape khaijaknai ki bo khe bo jaga sogwikha tabuk? Bo tabuk GB o. GB hospital o? Hor nwi kaikha GB o. Hor nwi wngkha na? Acha, je o rape khaijakmani nugwi mani khe sabo sabo bahai khe nugwi laikha omo? Borok nugwi nai hwnkha khe i oroni lama sorok se sai mansinai. Borok se nugwi nai ba. Amo twi man salo da nugwi, horo da nugwi? Horo, horo. Horo nugwi kha? Horni 11ta somoyo bo ayang sopai nogo, sopai kha ta. Mane lengjak da nugwi na tamo? Lengjak da nugwi kha. Ang basu se huri ya ta. Ang bo nogo se bwla. Hwnkhe nwng tabuk lukurokno tamo kok kwchana muchung? Bono ano ani kwcharmani hwnkha khe hai norok bo chini nukhung bukhung rok bo nugwi tongkhna. Tei je GB o thangwi tongnai rok bo haino mai twi ma chaya, rang puisa kwrwi, nogo hamjwk phatar chakhwlainai borok thanglaimani mano sochaui horni 11ta somoio. Hwnkhe khe rang puisa bo borok ta kwrwi bai ma chaya ma nungya ma tai wngwi tonglaijak borok tabuk. Emne mane, doctor nainani sudon se rang biyal wng tongkha ta na? Emne bini babu khe tamo rok khaiba samung khe? Babu hwnkha khe samung hajira samung khai. Hwnkhe nwng tabuk je hasteni lukurokno je chuktwi mane ani mwnaino aiba nini mwnaini kwlaina bwle na? Ang bini pi. O, nwng bini pi se kwlai na? Acha, acha. Hwnkhe abono tar mane nwng lukurokno abo kok kwcharmani tar mane hasteni lukurokno je chuktwi khoksa khoknwi yamono rwi mana bagwi. Je kha sanai rok hwnkha khe ba, aswk kwrwi phiyogwi tong hwnkha khe khoksa khoknwi chubaui ma hwnkha khe aswkno hamjak ta. Ang dara sorbo tabuk nogo kiphil maya wngwi tongkha, yapharang kwrwini bagwi. Hwnkhe bayapsong norok nugwi mankhna chini bukhukjwk Sonali Jamatiani bini pi tamo saka. Belai kheno khairokma singcha nukhung bayapsong. Phiyaba tamo wngkha aswk rang puisa tei chana nwngnani obabni jorao teibo se abo hai khe birman khlaiwi rwkha pajona chwlarok. Hwnkha hwnkhe abono norokno tini ang paithak jora swbai sukrubui sai khna rwo bayapsong. Chini bukhukjwk Sonali Jamatia bo bini mare nogo beraina hwnwi thangmani. Phiyaba already no saimani tongo bini hamjakma chwla. Hamjakma chwla phano chini bukhukjwk Sonali Jamatia bini chwlano hamjakya. Tamo hwnkha hwnkhe ba chajakya phano wngkhna ba choice khai phano wngkhna. Hwnkha hwnkhe hai phano chwla khe hamjago. Hamjagwi belai kheno batpar tei borok hamya. Tamo hwnkha hwnkhe rwktharwi tongo uklok uklok. Bono maya hwnkhe bono bwtharna eba sukumurwi sinani bini kha abo se target bayapsong. Hwnkha hwnkhe abo haino bini mare nokni kiphil phaiphuru tamo khlaikha bo, aphuru hwnkha hwnkhe tabuk chini bukhukjwk Sonali Jamatiano lamao bo saichung himwi haiphuru borok lamao phaiwi tunwina hwnwi bini chwla jobordosti khlaiwi tunwina hwnwi baithok karikha, baithok karimang karimang last o khe tamo khaikha, rubber bagano already no tei chaijona borok tonwi rikha advance. Bono tamo khaina bagwi, bono rape khaina bagwi. Hwnkhe bini chwla twlangwi thangkha. Hwnkhe aphuru hwnkha hwnkhe bono rubber bagano twlangwi rape khlainani borok naikha. Phiyaba aro para bo kwrwi tei belai kheno hakchal tei rubber bo belai kheno kotor tei ah jaga chwngsacha wngwi tongya, belai mwnak wngwi tongo andra gundra chawi. Hwnkhe aro twlangwi borok tamo khaikha, rape khlaikha bayapsong. Koi din romwi, 2 din romwi, 2 din, 2ta, hor 2ta o manwi o bayapsong. Hwnkhe tangwi bo rape khlaikha o chwla, bono hamjakya, bono hamjakyani bagwi bo jesa khaino bono nosto khaisi sinani hinwi uansugwi bo khlaiwi khibika bayapsong. Hwnkhe obo hairok wngkha hwnkhe belai kheno ekdom character hamya o chwlani. Tei buma bupha tamo wngkhana bini belai kheno man sorman tei bini mwkhangno pura sokroi rikha bayapsong. Tamo wngkha hwnkhe o asuda chwla. Bini sago giyan kwrwi, mai chamani giyan kwrwi. Bono buma bupha borok munusu wngwi kolok kotor khe torwi thangthung hwnwi bawi pusi rikha bayapsong. Phiyaba tabuk tamo wngkha bo musuk, musuk posu, posuni bwsa hai khe se bo tabuk buini bwsa bwtwino nosto khaikha, nosto khaiwi tabuk buma buphano bo mwkhang sokprowi pura ekdom lachima singcha kha rikha bayapsong abo hai. Hwnkha hwnkhe obo hai bororokno swngcharo tongya kwrwi bongno bwthar khibiwi swi musukno toktharwi bwtharwi ahai khe bwtharwi khibiwi rohormano chao. Borokno borok munusu hwnwi swngcharo narwk toniwi kunu lab kwrwi. Borok tebse borok kaham kahamno nosto khainani, bwtharnani abo hai simi se bongni sago sikhito, osikhito borok, sikha kwrwi, phwrwngjakya, gada kamio tongwi tas thwngnani, drugs chanani, amo hai se borok, amo simino borok tongo, o musuk bwsarok. Aboni bagwino tini khoroksa borok kaham tongmano last khibi, last khaiwi rwkha bayapsong. Tabuk GB hospital o sak naina se rang puisa kwrwi wngwi tongo chini bukhukjwk Sonali Jamatia. Tamni hwnkhe belai kheno kharokma singjajak borokno, phiyaba bono belai kheno birmano khe khiklai rikha tei lachima singcha khai rikha bayapsong. Social media o se kaithangkha hwnkhe joto bebak lukurokno sai mano. Hwnkhe tabuk bini mwkhang khaiba lachima phaiglak diba? Sikla jora rogo abo hai khaichijakmani. Hwnkhe abono ang sanani muchungo tabuk je panchjona rape khainai. Norok osikhito, norok giyan kwrwi, lekha pora kwrwi, kwrwi khe kwrwi, borok kahamno nosto ta khaidi, tamo hwnkha hwnkhe norok siya khe siya, obo datho norok, obo datho hai kheno tongdi kamio, bujikha? Borok hamyano nosto ta khaidi, buini bwsa bwtwino mokol ta kiyokdi. Norokno abo belai kheno chaya kwlaio, tamo hwnkha hwnkhe nok hai borokno, borok munusu wngwi bairogwi kunu lab kwrwi kha norokno. O apsa kwlwiono yakung bai kahuwi bwtharsikha se chakhamung, belai khe chakhamung, aphuru abai khe bwtharsikhaino. Nok saka ekdom pura kisa phano ekdom pura giyan kwrwi, pura nok pura posu se posu. Norok hasa borok munusu wng lab kwrwi, norok kotor soro thwi thangdi. Amon chao. Borok kaham kaham rok nosto wng lak nok kwrwi hwnkha hwnkhe. Musuk rok. Abo hai khe simi no Tripura haste o mwkhang sokpro o tei kwbangma borok kaham kaham kotor kotor rokni mwkhang sokpro o. Omo hai borok rokno musuk rok. Khoroksa borok kahamno bwswk nosto khai rwkha naila. Tei aro se nok nukhungo bo rang puisa kwrwija, belai kosto khe se choli tongmani. Abo hai borok rokno se abo hai khlaiwi tabuk birman phalang rwo o musuk bwsarok. Norok hai musuk posu rok, norok thwi thangni thwiwi nok kwthang tongwi wngya. Nok thwi thangkha hwnkhe buma bupha tei santi manani nok bodla. Hala musuk rok mother chut. Hwnkha hwnkhe bayapsong norok bujikhwnani kha khlaio, norok a musuk rokno norok, musuk rokni a tongmung hamyano norok bujikhwnani kha khlaio, tamo hwnkha hwnkhe belai kheno jolikha obo hai borokno tini bongni nok nukhungni kokno sawi belai kheno khairokma haibo wngkha, tamo hwnkha hwnkhe tabuk chubachu se sanwi ma tongo. Kamya video no puila se paithak jora naitongmani bagwi belai belai kheno hambai tinini video o.